Aqyuif aqnyir yawqnavluf-anr dawqcawq puq-eu ma-ar de. Yawqnavluf jawrshar dov taef-a laer ngar jan ma. Teugar durni-euq iqnan khawfni, yawmuiq jawrshar dov jeq garkawv-anr tafler nae ghaq parbi caflef mawf mir-a. Teumirnae dzeurlar ngae ngaq nae khar maeq-eu smq pov aerghaqni maeq ghae dzeur khar khawf, yawcaf caf laer bi haw mawf mir-a de. Tiqjaw sar tiqjaw, tiqnan sar tiqnan gar Aqkaq Radio lafkhoer, Facebook paw maeq-aer, YouTube paw maeq-aer, yurdav laf gar, nawmaf hawgar nawmaf narhaq lof-awr nawmaf narhaq geuf-awr nae-euq dzawgeuf-ir gar ngar noeqtmq ma. Nar taef maqngeur iqnan khawf, heugar nae par ngaeqcaf-eu garkawv kawv ma yawkawv tiqkawv anr ler ma-awr de. Garkawv kawv ma iqnan aqjox taqtaq le aernar, nargawr jeq taqler-awr yawmuiq jawrshar dovni aqjox-aer yajanr la laer-euq oeq jeq aqduimaf-anr aerkhof naeq mawf mir-a. Naqbar tiq, aqjox-aer aer nga aernar, Miqyaer dawq nawq-euq nuima lafkhoer tiqbyan ni shardawq. Nawq-euq nuima lafkhoer tiqbyan ni shardawq. Nawr khawf maqdzaq ni nan gar jawr nar nawq mawrdo ghaq maqanr-a, coq-ir-a. Ngaeq-eu khawf yawjuq juq gar dur, nuinoeq noeq khawf nuinoeq maqcaev gar dur, naqler taq gar dur-a. Aqjeq mirnae nawr maqya dzaqtaq mir-aer teugar durni-euq nawr yawmuiq jawrshar dov mawf nar, saflar paw maeq-aer, siqaqjir paw maeq-aer, siqaqjir paw yadzaq dawr nga. Aerkhawf saflar paw aqjeq nga nawr Miqyaer dawq, ircuf pyeuf-eu Miqyaer dawq, kaqmur pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq, nawr yadawv-anr mae nuima lafkhoer tiqbyan tiqlof. Aqcuiv taef maqngeur. Jawrnan 30 peu Miqyaer dawqkawq narhaq-eu taef maqngeur. Nawr โทรศัพท์ anr nar, aqcawq aqjox maeq nga laer narhaq, nawr YouTube paw, Facebook paw, nawr Jarlif gui nya nar nawr Jarlif gui, nawr guiqlanq shar nya nar, Jarlif-anr Jarlif jiv jiv-awr guiqlanq shar-eu heu mae. Nawq-euq gharduq saflar paw tiqnan sar tiqnan ghaq khavlar baqdanae nawr jawrshar dov nya-eu aqgeu jeq keuvle khawf nawr ghaqler nya mae-awr de. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biza le-awq. Zaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, tsar-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Hawsher aqnyir deuq-or, iqnan aqjeq nga laer, Kali-euq dawq, Miqyaer-euq dawq dawrcoeni nar, nawmaf-euq nuima lafkhoer bibaw biza le-awq. Bibaw biza le-aer heudeuq-aq, nawmaf-euq nuima lafkhoer dawv-anr laer taef maqnga. Nawmaf-euq lafkhoer narhaq geuf-awq laer aer taef maqnga. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq keuvle-euq lof-aer, ngaq-euq lafkhoer guiqlanq keuvle mir-a laer arsiq bisiq le gar, bimawr lar-eu gar, biza le-eu gar, aqcawq haw ngae khawf yawshaef pyeuf gar, or heughaq zawrma-aer ghaqkhav nga, or heughaq zawrma-aer jawrshar dov nga, or heughaq maqtaef nga de laer-euq aqcawq gharduq yawshaef pyeufni-eu bibaw biza le-awq. Teudawq byankhar-ir gar aermawf-eu dawqkawq pyeuf mae-awr de. Tiqbyan taef dawr le janr maqngeur. Aerkhawf byankhar-ir gar keuvni-euq, aqcawq mawrnya ngae keuvni-euq, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nyani-euq, dawrgawv gawv ma lof-eu aqcawq-anr yoerkeuv nae arbawr hardaef gar irkeuv-awr guiqlanq pyeuf lof durni-euq, nawr khawf nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer dawqkawq tiqbyan tiqlof nawq-eu nuima lafkhoer, nawq-eu daefzir lafkhoer nawr shardanr anr, nawr shardanr anr baqdanae-euq saflar paw aqjeq keuvle maqkaq, noeqshaq-eu, myavbir dov-eu, khanqlanr-eu, guv-eu, aqjeq gharduq khawf nawr ghaqler nya mae laer ngar jan ma. Aqjeq mirnae nar, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 22 lafkhoer heulof-aer taq mae. Nuima shar-eu jeq javghaq ghaq ma pyeuf-awr, nuima cawv-eu jeq purnmq gui-ir-eu nargawr mae laer hawsher. Nawr nuima shar-eu baqdanae, laqkhaq caer-eu baqdanae, nawq-eu mawrdo jawrshar dov nya mae laer nawr javghaq dzaq-eu maqloq-a. Aerkhawf nawr aqgeu nan maqkaq, yawqnan navluf noeqshaq-eu jeq, yawqnan navluf kharbaev, yawqnan navluf khanqlanr jeq tae noeq nar, nawr tiqnan khoer nawq-eu zir teu nymr le-a, nawq-eu zir teu arkhof teq le-a, manr-ir maqnga. Nawr noeqshaq-eu baqdanae-euq arkhof ghawqmyanr daef maqnga. Aerkhawf nawr ngaeq-aer noeqshaq ngaeq-aer khanqlanr nar, nawq-eu mawrdo tiqjeq dzaq-eu maqkuir, dawr-eu maqmuiq, yuf-eu maqdaev. Aqjeq mirnae, maqsar maqsar ghae mirnae-euq arlawq de, nawr khawf ngar khawf ghae haw taef-a laer jan ma. Ngar khawf ghae haw ma. Ngar noeqshaq ngae khawf dzaq maqkuir nya, khanqlanr ngae khawf dzaq maqkuir nya. Teubaqda nae aqjeq keuvle laf-aer nar, mawrdo ghaq bif-ir ghaq baq-aer nae jawrshar maqdov jeq keuvle-eu mae. Arlawq de, uqduq narlar, aqkuir narlar, mawrdo narlar, dawqtawvluf. Aerkhawf ni, nawr nuima shar-eu jeq jav ngeur nar, dzaq khawf kuir dawr khawf kuir baqdanae-euq nawq-euq lafkhoer yawmuiq jawrshar dov jeq keuvle nya mae laer aernaeq mawf mir-a de. Teumirnae daqbav tiv-aq, nawr yawmuiq jawrshar dovni gharduq Miqyaer dawq tiqbyan tiqlof nawq-eu nuima lafkhoer dawv-anr taq-awq laer aernaeq mawf mir-a. Nyiq dawq tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer nargawr-eu jeq-anr lavcoeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nargawr-eu jeq-anr lavcoeq-awq. Maqngeur, largawr-eu jeq-anr nawr yataedov-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 3 nyir 16 heulof-aer taq-euq mae. Nawmaf yasiq yamawr luf-eu tsawrhaq heughaq ghaq anrlar-euq-aq, aqyawf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr jan-eu mirnae, tsawrmyanr khoer aqyawf-anr ghaq bi anrlar-euq mae. Yeqsur baqdanae aqyawf janlar-awr, nawmaf yamawr luf-eu lof-aer jan-eu khoer baqdanae aqyawf taqler-euq mae laer. Heu Beqtuvluv arnya uqduq tanqnymr-anr leluf ngae, hawqsar sardzaq-eu garma maqcan nya ni-euq tiq ghaq jawr mae. Aernar, aqyawfnyaf khoergawr yamawr ngae tiqjawr aernaeq maeq nar, ngar nawq-anr pyur bif maqanr. Aerkhawf, ngar anr nawnyaf-anr, nganyaf anr nawq-anr bifnaeq nya. Khoer-aq, Naqzaqlaer puzaq Yeqsur tsawrmyanr tur-awq aernaeq mae. Nar khoerghaq hawkawr jawr ngae tiqpov taef cawq tur mae. Pyurshuir maqbif-a, hawq maqbif-a, kaqmur maqbif-a. Aerkhawf, aqyawfnyaf anr khoer-aq jeq-aq, muiqdui dui-eu jeq, dzaqdui dui-eu jeq, pyurshuir navmaqtser, kaqmur navmaqtser, aqjeq bifnaeq laf aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae nawr tur-awq aernaeq-a. Aqda Miqyaer-or, bi tur-awq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-or, bi tur-awq laer maqaer-a. Aerkhawf, Beqtuvluv hawr Yaqkov aqyawfnyaf, aqyawf aqyawfnyaf siqnya mae. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawfnyaf-anr mq khoertav maqghofdav davler mirnae aer-euq, ghofdav ler luf ngae, baoq bifnaeq taq laer. Teumirnae aqyawfnyaf anr-eu khoerjeq taf laer zmq dov ghae-euq. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9 nae 11 lafkhoer, arsaq gar taef gui ma lawr 11-anr. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf khoertav taqhuiq taqmanr-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf navmaqtser muiqdui dzaqdui dui-eu tsawrmyanr aqyawf-anr myanrnaeq-euq mae. Uqshoe aqduimaf ghaqkhaer sanqbof 3 nyiq 16 nar, tsawrmyanr khoer baqdanae aqyawf-anr taqler-eu mae. Tsawrmyanr khoermyanr-anr aqyawf jan-eu mirnae taqler-eu mae. Heugar dawq Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 2 lafkhoer taq nar, aqjeq mirnae nargawr deuq taqler nga, aqjeq mirnae kuirshir lafshir ghaq cannya lar nga aernar, dawqtawvluf-eu khoertav Sanqpaq Yeqsur taef-aer muiq-eu tsawrmyanr maqjav mirnae, dawqtawvluf khoertav Sanqpaq Yeqsur taef-aer baoq huiq-eu tsawrmyanr maqjav-eu mirnae-euq, Yeqsur Kali tsawrmyanr lof-aer muiq-eu dzaq-eu huiq-eu baoq maqjav laer aernaeq mawf mir-a de. Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer guiqlanq shar-awq. Nawr shar-eu lof-aer pyeufler taef-a laer aertaq-eu de. Teumirnae-euq nyiq dawq tiq dawq-aq, nawr yawmuiq jawrshar deuq-awr nargawr taqler ni gharduq aqjox-aer janr lar aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae nargawr jeq-anr ya lavcoeq mae, ya taedov mae, guiqlanq ya shar-eu mae laer. Smr dawq tiq dawq, aqdui-euq ghawrmawr khoertav Miqyaer dawq ya ngaeqnaeq-euq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 21 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Daefkawv shirkawv maeqlar khoertav jav-awr, yawqha-euq dawq yawqha-anr yarkhaq dar-eu mae. Hawsher, daefkawv shirkawv maeqlar khoertav jav-awr, yawqha-euq dawq yawqha-anr yarkhaq dar-eu mae. Aermawf-aq, nawr nawq-euq mawrdo khoertav dawqdoer ngaeqnaeq nar, maqmuiq-eu jeq taef ngaeqnaeq nar, ngar ha daefle-eu, aqjeq daefle nya ha. Ngaq mawrdo ha aqcawq lawr maqmuiq nya, yawnav khawf yawnav, yawtir khawf tir, yaw-awr khawf yaw-awr, aqjeq-aer daef nya ha. Shir-eu ghawqmya nar, nawr ghawqmyanr maqghae-aer tiqnan, yawqhar yawqha lavsaef-eu lawr smq sar pyeuflar naeq-euq mirtsaq khoertav maqdaef mawf ni tiqnan pyeuflar nya. Awr de, arcav paq saef-ir ma, jav jaq saef-ir ma laer noeq-eu heulof pyeuflar nya. Aqjeq mirnae, yawqha-euq dawq nawr nawq-euq mawrdo khoertav maqmuiq jeq ngaeqnaeq mirnae, aerkhawf nawr yawmuiq jeq ngaeqnaeq-eu ngeur nar, yawmuiq muiq laer nawr za-eu mae. Khoerngae nan nanmuiq bipyeuf mawf nar, nawr nawq-euq mawrdo khoertav, nawr nawq-euq gharduq yawmuiq jeq ngaeq-aer nae irdov, Aqda Miqyaer-anr ghoe-awr maqmuiq-eu jeq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma de. Aerkhawf Miqyaer dawq aertaq lof-aer yawmuiq jeq-aq guiqlanq dawqtawvluf Miqyaer nae oe mae, ngaq khoertav bi keuvle ma laer Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 37 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yabuq-ir taef-a. Maqngeur nar, nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yadaq taef-a. Hawsher, nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar yabuq-ir-awr, nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yadaq taef-a. Aermawf-aq, yabuq-ir-eu maqkaq, yadaq-eu maqkaq, nawr aqjox ngaeq le laer heugar nae ir-eu taef mae. Teumirnae dawqmuiq ngaeq nar khawf yawmuiq jeq za, dawqdoer ngaeq nar khawf dawqdoer jeq za. Nawr aqcawq-anr dawqdoer ngaeq nar, nawr khawf aqcawq-eu dawqdoer yadaq khof. Nawr aqcawq-anr guiqlanq dawq bif-eu nar, muiq-eu guiqlanq dawq za khof taef-a. Aqduimaf yarkhaq dar-eu maeqshi davler nar, ngeur nar ngeur-aer ngae, maqngeur nar maqngeur laer-euq, nawr laqtaq jav nar laqtaq jav ma laer sarkir kamq tsawrhaq jawr nae. Teumirnae nawr buq-ir mawf nar yawmuiq muiq ngae. Iqnan aqduimaf kaq-awq tiq yawr haw ngae zaqguq zaq tiq ghaq nar aqjox ghae lar nar, daqnuq mawr nar nuima paer-eu aqyawf maqle-a tiqjeq. Aerkhawf aqyawf dawq ngaeq-eu maqnarhaq muiq mirnae-euq daqnuq nae-euq binyaef mae khoer. Haqngeur jeq aqgeu jeq tiqjeq, nawr-euq khof maqkhov luf nga, baf maqanr nga, nyiq ghaq smr maqjir nga, eqkavsar maqjir nga, lokeu-aer lawr. Daqnuq tiqjeq maqnarhaq lar mirnae-euq nuima paer paer ngaeq mirnae-euq, iqnan nawr dawq ngaeq khoer yawmuiq par ngaeq-awq laer Miqyaer dawq khawf nawq-euq mawrdo khoertav yawmuiq par ngaeq naeq-awq. Ngaeqnaeq-eu baqdanae-euq nawr jawrshar dovlar taef-a laer aernaeq mawf mir-a. Arsaq oe jeq tiqjeq, nawr jan-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur noeqkeuv-awr dzaq-eu dawr-eu aqgaf jeq-eu hawr-eu kaqmur dzaq-eu teu taqngaer. 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 11, 27-aer nae 30 heulof-aer taq-euq mae. Khoermirnae tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, maqgeur gar nae kaqmur dzaq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq khmqmaq dawr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr hawr-eu aqyawf-euq siq-anr mrbanq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha-euq nuima-anr yawqha lawqhaw ghaq nar kaqmur dzaqluf-ur, khmqmaq khawf ciqdawr luf-ur. Aqgeu ghaq maqkaq, heu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq ghawrmawr nga laer maqnoeq siq maqnoeq mawr gar nae dzaq-awr dawr nar, yawqha-euq khoertav yawqha yarkhaq bidar-eu laer dzaq-eu dawr-eu mae. Khoermirnae nawmaf-euq lafkhoer ghawqmya ghaq ghaq maqanr-aer narluf mae. Ghawqmya ghaq khawf shir-euq mae. Heugar danr nyiq dawq aernaeq mawf nya nga. Naqba tiq-aq, maqgeur gar nae dzaq-eu dawr-eu heu hmq aqjeq laer aermawf nga nar, iqnan aqduimaf Kalizaq ghawqmya ghaq noeqlaeq taq-euq mae. Ngar maqmuiq nya, ngar iqnan iqbax mr nya, ngar iqnan heudzawq-anr kaqmur dzaq mae de, Yeqsur noeqkeuv mae de, aerkhawf ngar baqdzaq. Iqnan ngar mirsaw ngaq-euq nga paeq-aq nae tae, ngar mirnan jamaeq myof-ir. Aergar nae-euq, iqnan aernar, iqbax maqmr haw aqsur ghaq jawr la? Yawlaeq maqmr haw aqsur ghaq jawr la? Teumirnae maqgeur gar nae dzaq-eu teudawq-aq, nawr yaeqbawq saerlu-aer Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu jeq-anr maqnoeq keuv gar hawr-eu, maqnoeq siq, maqnoeq mawr gar nae kaqmur dzaq-eu dawr-eu teu aqgeu jeq mawf nga nar, nawr yawzeu maqbaw ni dzaq-eu gar aermawf-eu dawqtsuif. Teumirnae-eu, nawr maqgeur gar maqaer, yawzeu maqbaw ni dzaq-eu gar maqaer, kaqmur teu aqjeq aermawf la, Yeqsur teu, aqgar dzeur teu aqjeq aermawf la laer dawqtsuif maqnoeq mawr-aer, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav maqkamq shir minav-aer bidiq bikhav-eu gar, lafyaq khoertav kamq shir gar teu dawqtsuif aqjeq la laer maqnoeq siq maqnoeq mawr gar yaeqbawq saerlu-aer dzaqnir gha-eu nar, khoer baqdanae-euq aqjeq keuvle nga laer ghaq maqanr-aer tiqghaq nav shir-euq mae laer. Tov mae, aqgaf dzaq-eu hawr-eu kaqmur dzaq-eu baqdanae nawq-anr bi nar bi gawrlar nya, nawq-anr bishir nya ngeur nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu guiqlanq-anr noeqkeuv duidui-anr noeqmawr duidui-aer aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer maqdzaq ni-euq maqdzaq nir ghani yawzeu baw-eu lafkhoer dzaq nar, yawmuiq jawrshar dovni khawf pyeuflar nya mir-a lor. Nawr maqnoeq siq maqnoeq mawr-aer maqgeur gar nae dzaq nar, nawq-anr jawrshar maqdov ni pyeuflar nya lof-aer, nawr noeqsiq noeqmawr yawzeu baw lafkhoer dzaq nar, nawq-anr khawf yawmuiq jawrshar dovni bidaef lar nya mae laer ngar jan ma. 1 Gawrliqtu 11 yawnyir 23 nae 26 maqpar gui ma-awr de. Aerkhawf dawq tiq dawq jav lar heugar deuq-awr, aqjox aer lar nar, nawmaf ngaq-anr yanoeq keuvni-euq jan-awq laer Sanqpaq Yeqsur aertaq. Teumirnae kaqmur dzaq-awr dawr-eu heu aqgaf dzeur dawr ha Yeqsur-anr yanoeq keuv mae. Aqyawf nae mrnaeq laf-eu jeq-anr yanoeq keuv yanoeq tsov taq-eu jeq pyeuf-eu uqtaf, aqdui-euq gharduq shir-eu dan-euq mae de laer cavgaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq aqgaf dzeur kaqmur dzaq ngae, nawr maqgeur gar yaeqbawq saerlu-aer yawzeu maqbaw ni dzaq nar, nawq-euq khoertav maqmuiq jeq keuvle lof-aer durni-euq dawrnaeq-aer parya aernar, nawr Sanqpaq Yeqsur nae mrnaeq laf-eu guiqlanq-anr yawmuiq paq-aer noeqkeuv noeqmawr nar, nawq-anr yawmuiq jawrshar dovni khawf bidaef nya mae laer ngar jan ma. Garkawv tiqkawv dzaq-awr nae arsaq saqkar-euq garkawv heukawv-anr tafler naeq-euq aqjeq nga aernar, saqlaqma tiq ghaq jawr mae. Aqyawf-euq lafov jawr-eu saqlaq deuq, aqyawf armur lafkhoer mr saqlaq deuq sheuq-awr nae aqyawf Irsaqleqlav mirkhanq-anr, Sanqpaq Yeqsur daefle mirkhanq-anr dawqdae ghaq-ir maeq tiqjawr jawr lanni-euq heu marmar dir pyeuflar garkawv. Aernar, saqlaq deuq khoerdeuq lawnmr-aq aqyawfmaf yawqha puq maqdur mirnae aqcawq meuq-ir nar, yufduq par jawrduq par dzaq-eu dawr-eu jeq khawf par-eu mirnae, khoerdeuq-aq uqma nar jeq nar, aqjeq mirnae uqma nar maqsiq laer-euq, aqdzaq dawrlaeq-eu maqsiq laer-euq. Aerkhawf saqlaqma heughaq tiqjawr jawr lan jawr khawf tiqjeq maqnar jeq nar. Nar, saqlaq deuq narhaq nga, saqlaqma nawr aqjox janrle laer-euq, nawr aqjeq jav ghaq dzaqle laer-euq. Saqlaqma khoerghaq aernaeq-eu, ngar yawqnan navluf aqjeq janrle aernar, ngar yawqnan navluf Sanqpaq Yeqsur-euq kaqmur mawrdo noeqkeuv, Sanqpaq Yeqsur-euq siq aqyawf nae mrnaeq laf iqbax tiqsawr naeqlaf gar noeqkeuv gharduq, ngar zanr hmq mrluf jarluf ma laer yawshawr navluf aqyawf heulof janr jeq yawqnan navluf gardeuq-anr. Khoermirnae aqyawf lar ngae tiqjawr aqyawf gharduq Miqyaer nae hawpir lafkhoer yadzeur-ir mae laer aernaeq mawf mir-a de. Heu-aq marmar dir pyeuflar garkawv mae-ir deuq-awr, ngar noeqbyov-awr nae aer-euq maqngeur. Teumirnae heu oeq jeq iqnan arsaq lof-aer ya narhaq aqyuif aqnyir deuq khoertav khawf gardanr tsoeq-awr guiqlanq keuvle taef-a laer ngar jan ma. Teumirnae-euq maeqmr paw yawdaef daef lafkhoer yawmuiq jeq shardov ni gharduq heulof-aer daefcaw mrcaw laer ghaq bifnaeq ma-awr de. Miqyaer bosav luf.